Иртнӗ ҫултипе танлаштарсан кӗлетсене 2200 тонна ытларах тыр-пул кӗнӗ. Сӗт сӑвӑмӗ те 30% ӳснӗ. Ҫак кунсенче Красноармейски районӗнчи хресченсем ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ, кӗрхи ӗҫсем вӗҫленнине уявларӗҫ. Районти культура керменӗнче иртнӗ уява ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем, ҫӗр ӗҫченӗсемпе выльӑх ӗрчетекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Трак енри аграри тытӑмӗнче 320 ытла ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 17 пин тенкӗпе танлашать. Красноармейскисем патшалӑх пулӑшӑвӗпе хастар усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа фермерсен шучӗ те ӳссе пырать. Ҫӗршыв пире нумай пулӑшса пырать. Ҫавна пула ял хуҫалӑх предприятийӗсем кӑҫал 56 миллион таранах дотацисем илме пултарӗҫ тӗрлӗ майлӑ. Вӑл, конечно, ял хуҫалӑх предприятийӗсемшӗн питӗ вырӑнлӑ пулӑшу. Ҫавӑн пекех пирӗн пур устойчивое развитие сельских территорий тепӗр ҫавна ҫав программӑна пула пилӗк семье хӑйсен пурнӑҫ условийӗсене ял тӑрӑхӗнче лайӑхлатма пултарчӗҫ. Йӗпе-сапана пӑхмасӑр тыр-пул ӑнса пулнӑ. Ӑна кӑҫал районта 32 пин тонна пухса кӗртнӗ. Ҫапах та куккурус вӑрлӑх туса илеймен. 500 гектар ҫинче ӳстернӗ культурӑна пӗтӗмпех сенажа тата силоса янӑ. Ҫӗрулмипе те тухӑҫӗ пирӗн япӑх пулмарӗ. 252 центнер пулчӗ, анчах та пӗлтӗрхинчен кӑштах сахалрах лартса хӑварнӑ пиркипе пирӗн кӑтарту пӗтӗмӗшле илсессӗн чакрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ҫинче ӗҫлекенсем те пирӗн хӑть илсессӗн сӗтпе, хӑть илсессӗн выльӑх-чӗрлӗхе ӳстерессипе кӑтартусем чылай пысӑкланнӑ. Красный Сормово хуҫалӑх 5300 килограмм ытла тӑхӑр уйӑх хушшинче сӗт суса илчӗ. Е пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн сӗт суса илесси 32 процента яхӑн хӑпарчӗ. Пухӑннисене уявпа ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов саламларӗ. Унӑн сӑмахӗпе, республикӑри хресченсем 729 пин тонна тыр-пул ҫапса илнӗ. Раҫҫейӗпе вара пурӗ 132 миллион тонна. Кун пекки совет саманинче те пулман. Вӑйсӑр тракторсем ӗҫлетчӗ, кабин те ҫуккӑччӗ. Фермӑсенче ӗҫлемелли условисем те йывӑрччӗ. Юлашки ҫитмӗлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче кӑна ӗҫ условисем фермӑсенче лайӑхланчӗҫ. Механизаторсем валли те мехпарксенче ятарлӑ уйрӑм пӳлӗсем уҫнӑччӗ. Фермӑсенче те ҫав пӳлӗмсем пурччӗ. Пухура ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Усӑ курман лаптӑксене ҫулсерен пӗчӗклетсе пыраҫҫӗ пулин те республикӑра тепӗр 60 пине яхӑн гектар ҫӗр ахаль выртать. Уявра йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене чысларӗҫ. Премисем, дипломсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Юрий Васильев.